mwẹ yẹn. Ọhọn, iye mwẹ. Ọ ye na biẹ mwẹ biẹ ukpọn na. Uko. Ọ gha na kpe iwinna o. Uko. Papa. Wa vbe ke de na, una ganyan, ganyan rre na, Uko. I wa ya rrie iwinna, Uko. Iyẹn ne ọ ma rre obọ. Rre obọ, rre obọ. U miẹn igho mua. Imi wa zuzu, yo zuzu rre sin. I ya gbẹn ayọn, ma miẹn ayọn egbe. Ẹ wẹ ne kha wẹ iyẹn ne ọ ma rre obọ. Ẹmwẹ ne a ye vbe uwẹ. Ẹmwẹ ne a ye vbe uwẹ. A yan mwẹ fo wa ka. Emiowo fo wa ka. Wo bi iye nọkhua, iye ne ọ bi iye mẹ. Emiowo a ma fo. Imi wa kun hia ye obọ. I kun hia nẹ. I ya wa rre kapọt na, I ya gbele, I ya gbe, I ya gbe, I ya gbe. Wa na emiowo zuzu la wẹ gbe na. Mẹ teacher ne ọ fail. Teacher ne ọ ma fail dododo. Ya nẹ mwẹ ghe vbe ore na. Uwu mẹ na ya sẹ do. De a yan mwẹ fo wa ka wẹ. Erha ka na kọmọ ra rrie iye nọkhua nu, I ya wa khuọnrẹn fo. Ne ọ ya rrie amwẹ rẹ. Kan ma rhunmwu. Wẹ miẹn iye nọkhua vbe ọ wu, wẹ miẹn ọẹn. Uwẹ si, wẹ ọ fi ya, ne uwẹ ta na. Emiẹn efoto. Emiẹn efoto. Kọmọ arọ, efoto ne ma mudia si. Yọ wu. Ah, ah. Emiẹn efoto, a kọmọ arọ unu. Erọba kẹkẹ rrie wẹ, di unu ya sẹ odẹ erọba. Erọba nọ gin, igho yan, igho rre wọ la ladian. Uyo gba fa na wu sẹtin yo vbe erhẹ bun gbe evba. I ya ru iwinna ẹsọn. I ya deba tẹ dẹdẹ gbe, mẹ i zozo gbe wọn ni, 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 ni. Iran wu ye owa, iran wu ye hospital. Odẹ iran wu yi. Wa wọ iran, wa khian wa kpan golo. Ọ ye ne Paul kpa. Iwinna ni igho ye, erriọ asoso yọ. A gua soso ẹmwẹ igho, ọ sẹ vbiẹ na khian vberriọ. Ọ mẹ gie ọ hẹ kpẹkpẹkpẹkpẹ. Ọ wẹ izozo. Izozo ọ wẹ sẹ ọghe iran. Ne uwẹ na gele ne uwẹ vbe dia nẹ, ọ na wu ugbele amwẹ nian, ọ vbe a ma. Ẹ ne uwẹ na ganyan rre, ganyan rre na. Ẹ, ọ ghi mẹ, imẹ wa dia. Ẹ? Ọ ma unu a blow guy vbe uye kherhe. Bọ na. Imẹ wa guy. E guy wẹ blow na. Ẹhẹn. Osa hẹn uwẹ sẹ, uwẹ ba sẹ 50 years, u ganyan vbe ganyan na. Du uwẹ sẹ te akpa nu gha rre. U ganyan vbe uwẹ ganyan na. Ọna e guy na blow. Usẹ ọmọ yan wẹn. Mẹ ne ọ de ye otọ, mẹ balance fua. Ye na machine Vespa. Abẹ de rẹ. Uwu ba hian, ne na hian ma miẹn. A lọ rhia yi. Wẹ fọ wẹ. Ọ ye gegege, ọ ye bẹbẹbẹ. Ogu, mẹ i wa miẹn. Kimiẹ wọn, ọ rhie so. Iran wa zẹgẹ bu na wa kun ẹyẹn. La wo, ọ gha wu. Ẹbọ ya. Ẹ mu la wa na, rhunmwuda wa hian nọkhua, a rriọ, a vbe gan ẹtọ lehọ. Uwẹ tama wọn na. Uwẹ ya mu rre. Ya mu rre. Ọ gan, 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 gan. I na tama ọkhan na wẹ, ẹrukun Ẹdo ne ọ bu gbe. Ẹrukun Ẹdo ne okhuo ni ma họn. Na wẹ, ukun Ẹdo gha bun gbe gbe ovbi ọkhan, oghe nọ. Ọ ma ghe, ọ ma gha ọkpa vbe edian, ọ wẹ ghe edian. Ọ ma ye erriọ, erriọ gan, gan, erriọ gan khian na. Ukun Ẹdo ne ọ bun gbe gbọmọ. Ọna kọkọ ha, ọ kẹkẹ do wa na khin. Agua, agua, ikẹn vba mwẹ. Ọna kẹkẹ do, ọna kọkọ ha. Ọ kẹkẹ do na khin, ọna mẹ ọ kẹrẹ ne u gbe. Uwa na gbe. Uwa na gbe, wẹ ya uwa. Ọ sẹ uwa na wu khian. La wo wo, iya ka bọ ina. I ma rra dẹ. I ma vbe ye ghẹ dẹ. A mẹ vbe ye gha nọ enu wẹ. Emwi ọkpa wọn khian wa wu. Ẹmwẹ a tama uwẹ na. Lahọ. Wa mu ọkhọkhọ na, ya mu eko na gbe. Baba, mẹ ru ya wọlẹ. U rhie ihu. Na rre evba ota. Mẹ, ebu ọ na miẹn. Ya mu ye eko na gbe, de ne ọ yan ghi tie ẹbọ khian, ne u bu ya kẹkẹ tama wẹ, gu ọgbọ ọkhọkhọ ẹre. Uwẹ ni kha na, uwẹ ni kha na. E police gha mu ẹvbo ya do mu mwẹ wa. Ọ mẹ, I do muẹn. Ẹgha nu ẹ uwu yi. Ẹ? Ẹ? Mama, u vbe gu owa mu nọ tuẹn. Mẹ vbe kue kha nẹ wẹ, imẹ khian disọnọ wẹ, wẹ ma khin mẹ nian. Mẹ khin ma sẹ. Ẹ wẹ ne gangan na. Toto ni sa mwẹ mu. U zagha. U yu ye vbe rẹ, ne imẹ ne toto ni sa mu. U yu ye vbe rẹ. Ukpo ọkẹrẹ wa mu la wa. Uko. Ọ ma, gu ẹre ka ko erhe nẹ. Gu ẹre ye rre, gha ye rre. De imẹ ọ yan wa o, de uwẹ ọ yan wa o, a gha vba egbe. Ọkhọ ni, ẹgbẹe miẹn wẹ, I miẹn igari oko wa vbe na ye yi, I gha vba vberriọ, uwu ọ wuẹ. Ukọ! Ẹ mẹ na sẹ do a gua, ẹ sunu. Wẹ la rre. Ẹ ti de na. Iwẹ a khian wẹ je fe a. Ọ ma kọ khian. La ye keke riọ. La ye keke. Umẹ ti na mẹ wọ. Ah, ah. Iru a ogie ọmwa ni ma ya miẹn kpa iwa rre. Bẹ́ẹ̀ ni miẹn. Yọ, u mẹ ti yan lele rre. Dọmọ. Uko. Epa dọmọ. Uwa rrie, wa kede. Emwi uwu gha miẹn. I ma miẹn, wa ma mẹ ti khian lele mwẹ. I na mu ẹvbo. Yẹkpẹn. Uwa ya miẹn, wa wẹ na wa gbe yẹkpẹn ye ẹkpẹn ye kevbe vbe mobọ. Ẹ? Eke ma rrie, ima ne ọmwa ni do kpa wa rre, ima miẹn ọmwa. Wa wa viẹ emwi eke. Yẹkpẹn! Wọ sunu. Ẹmwẹ ne u kota na, ẹmwata nọ a? Ọwọ mẹ ti khian lele irẹn. Wọ sunu. Arẹbẹ je mọ na sẹ mẹ. Yẹkpẹn! Yẹko. Arriọba vbe iyeke. Ghẹ vbe igho. Vbene uwẹ da ki kpa sẹ ne ọ ma mẹ ti khian na gbe uwa ye ẹkpẹn iyeke, uwa Arriọba ye. Amẹ gbọmwa. Koko ke nọ mu ne nọ ma. Wẹ a rrie eke, ukpọnukpọ na ghi ya wọ mi. Ukpọnukpọ na ghi ya wọ mọmọ. Uko, wa ke dee. Gbe mwẹ koko ni ọna, ke wa fẹsẹ ẹre. Mẹ ya sue school nẹ. Eh? Uko student. Ya sue school. Eh? Adi wẹ la school? Mẹ tobọ mwẹ do. Hell. Ugbe vbe wa zuọ. Ṣe carburetor. Ka wetin? Ṣe carburetor. Do wẹ zẹ na. Ọni ọ ku ma sẹ. Ṣe carburetor, ne ọ zẹ, ne ọ zẹ ma wa school. Ṣe carburetor bọ iyọn ma. Ọni ọ ṣe HIV. Gele wa o. Wa zuọ. Ẹdọ vbe mwẹ. Ẹ fi ẹre gbe kia. Ya gbe wa na. Wa search gbe. Try gbe na. U mẹ ya. Jọ na re. I dọ egbe. U dọ egbe. I dọ egbe. Ya dọ egbe. Dọ ni. Ẹ wo. Ke. O zuọ na, gele wa o wa. A kọn tẹ wa o dọ. You can't shoot me. Ẹ ya sọ school ọ zuọ na. Wa ku mẹ sobọ. Iran vbe de compound iran. Ko vbe a sọ school fua? Eh? Abi mi ọ vbe a sọ nene school na? Ọ vbe sọ nene carburetor, the carburetor. Wa wẹ ye tẹmẹ. Na kọ wa ye na ni na na na. Good day, class. Good day, sir. Good day, class. Good day, sir. Ọgbọgbọ ya wa, wẹ gua tọ wa. Ijo! Adọgbọ na fana piti na le mwana. Eh, prefect nọ. Prefect. Na ọ gbe nọ na mẹ ni sun. Ina vbe deba ẹre, iran make na catch up. Ọmwa wa ko gba na. Ọma. Since ọkọ ya agbọn nẹ, I khian mu ẹmwẹ. I wa continue kọ na stop. Emwi ne ọ gbẹn emwa na nian wẹ, A sẹtin tama mwẹ ena tie cosmetics. Cosmetics. Yes, fine girl, beautiful girl. Ọmọ na biẹ Sophie. Cosmetic are makeup used on the body, especially the face. Wa kọ bọ nẹ. I say clap for it. That's very good of you. Now, over there. That's fine. Dọlọ sẹtin define tama na tie weed. Weed. Weed is a bad. Weed is a one you take. It will be like inside your brain, machine go dey. Go dey make vroom, vroom. Uwe o dey do gbo, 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 gbo. Morocco. Wa kpobọ nẹ. Yes, wa nọ kha nia. Ọ wẹ ewidi, ewidi ni ọni ebo ne, okpeni ne ebo mu nẹ. E Morocco, a wa tie ẹre.